Saluhut parhala doha KPP Bonang Indah. Pasahaton selamat hari Minggu madi hamu amang inang remaja naposo pulung naman dohoti ibadah di gereja nang di bagasta marsada-sada. Huriani tuhata nahina holongan marsadani roha mahita muse sedarion lau memuji Tuhata di Minggu Trinitatis atong sian nasa roha dhot aporseon tapasangat matuhani tapuji ma ibana marhite edde pujian songan topik ni Minggu tasadarion debatasi tolusada panoppa salut nasana adong tapuji ma Tuhata marhite buku edde nomor 15 ayat sada dot ayat tolu out na 1000 hali ganda. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi perbadian atau langit dohot on amen. Huida Tuhani hutul di atas bangsa na tibo jalan marmulia jala akar rabu ni pahyana manggohi bangsojoro jongjong di atas suruh-suruhan serapim jala masijoan manasida songonon nabadia do Jehovah Sebaot gok hamulion na liat portipion haleluya. Ali dibata si tolusada debata ama anak do tondi berbadia. Namandak muliati mahami tuho. Ala ditoppa, dipalua, jala diperbadia iho hami. Inor honi asi dot holong ni rohamna godangi.
Sairamo timahami di bagasan permarahan doot pangcunan. Apuli hami uju marsak. Pahehe hami uju tinggang. Jala togu-togu hami dihasusudan ibu hal nami. Tuha rajamu na di benua kijangi. Asa di sipujian nami ho. Marhiti-hiti roha doot hatanai baru. Amen. Tapuji matuhata marhite buku aden nomor 130 sian ayat sada dot ayat tolu parohon harajonmi. Tangyok kamu ma patik ni debata ima patik parjolo dohot lapatanna patik parjolo au do Jahova debatam nina debatatta dang jadi merakup au bahinanmu debatam kiado lapatan ni oddo ikon ubiar rohatta jalo upos mida debata asa mida na sana adong ido sahatna rap mangido gogo mahita tu debata lau mangulahon na hambar tu patik nai debata saya pargugui mahami mangano hupak patik ni amen. Tapuji matuhata marite buku Eden nomor 170 sia ayat sada dot ayat tolu adong do sada muali. Dosata tu debata Ali Tuhan debata amanami na di banua kijang
Hodo na patupahon hasasan ni dosa di hami halat na dangolon. Marhiti-hiti anak hakolongan ni roham. Saya si maroham di hami akan na mengarsakkan dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasasan ni dosa nami. Lehon matu hami to dim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhapor sehaon. Lau mangkotapon na sa dosa dohot roha pertibion. Asa upasatami diri nami tuho. Gabe pelean na mangulu. Jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringat Tuhan sisan ni dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho au marhiti sian akka dosam. Jalan nunga nilojai ho au marhiti sian akka hajahatanmu. Au tutu. Au sadiri manalesei akka pangalosim ala ni hadiriokku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapan ma di debata na dikitjang. Amen. Tapuji ma tuhatta marhite ede puji-pujian sian kur letare.
Tapuji matuhata marhite buku Eden nomor 142 ayat sada. Oton di perbadiai bongoti. Tapuk kama bibilta jalata jaha jalata tangion mahatani dibata naga beturpuk epistelta di minggu sedarion iman atar surat di Matius bidu 10 seda Matius bidu 10 seda memuka sian ayat 25 1 ayat 27 tajahama merkati soreng. Diarahon akan aloja jalana sorat. Ujui ma didok Yesus hatana songonon. Hupuji ho amang Tuhan namang gomgomi banua gijang doot at tanoon. Ala ditamo dikoko hatai sian joloni akan napistar doot namarroha. Gabe di papatar hoi tu aka siya dihonogon. Olo amang ay ido di halomon roham yang. Salut nai nunga di pasat damang tuau. Asadang adong natumadda anakidu koni amai. Amai be dang adong natumaddai ia sonho olan anaki. Akup nina pinodaan ni anaki manghiuton lomo ni rohana. Ido sahatna. Martua do akan atu manghion hatane debata jalan upepsa. Amen. Tapuji matuhata manhite ede puji-pujian sian kur ina par hari Kamis diuduti kur Deborah.
Kor ina Deborah. Tapuji matuhata marhite buku eden nomor 627 ayat sada dot ayat tolu molohodo uriton. Sana
tindakon maha porsiotay songonay na tindakon nitong at sa porsiyon di sadok portibiyon rap mahita madog au porsia di debata Jehovah au porsia di Yesus Kristus au porsia di tondi perbadia tapuji ma Tuhata marite ede puji-pujian sian kur amasion.
Tatangihon matiting ni Huriata di bagasan Minggu sadarion. Huria na nihaulongan ni bagasan goan ni Tuhata Jesus Kristus. Saunari tatangiyom ma tiking ni Huriata di bagasan minggon. Ima Minggu tanggal 4 Juni 2020. Naparjolo. Goan ni Minggu. Goan ni Mingguta sadarion ima di Guari. Minggu Trinitatis. Do topik debata situlusada manopa saluhut nasa na adong. Napaduahon, pelean khusus. Diari sadarion Minggu tanggal 4 Juni 2020, papungu pelean khusus dohita, tuha perluan pembangunan HKBP Bonang Indah, na dipasahat marhite amplot, na naong pinarade ni Huriata, jala dipasahat tu kotak pelean ditiki pelean paduahon. Napatuluhon, bajar seksi remaja do naposobulung. Diari sadarion, Minggu tanggal 4 Juni 2020, dung sipul permingguan manogot, dohot permingguan arian, seksi remaja dohot naposobulung ni Huriata, patupa basar. Laho manupahi tuha perluan litrik remaja do na posobulung ni Huriata tatupahi maulaw ni bayan sangap di gowarna. Napapaton ruas na pidda mamuka di hari sadarion Minggu tanggal 4 Juni 2020 pidda Huria ma keluarga ni Amata Binur Sinaga do inatai Mas Dewita Bortabunan do tolu yanak nasida sian wip prata pidda tuhagalpe Gading Serpong Resok Serpong Distrik 21 Banten tatanyako manasida gabe ruas na mangolu di Huria nani dapoton nasida napalimahon parsiajan parguru malua khusus diari sadarion masuk pukul 8 WIB maringanan di ruang sekretariat di Patupa Huriata do parsiajaran pargu malua khusus marhite tingon sinosohon tu sude peserta parguru malua khusus asa madohoti ulauni napawaluhon pertanyaan web di hari Rabu tanggal 7 Juni 2020 masuk pukul 20 WIB di Patupa Huriata ma pertanyaan WIB ima na parjolo WIB Judea di bagas ni keluarga ni Amata S Pasaribu inang Boru Nenggolan na maringanan di Perum Dasana Indah Blok SC 11 nomor 12 RT 004 015 Bonang na paduahon di WIB Nasaret di bagas ni keluarga ni Amang RM Hutahayan inang RD Borsinaga na maringanan di Perum Dasana Indah Blok TA 10 nomor 20 Bonang na patuluhon di WIB Bethlehem di bagas ni keluarga Amang RH Hutapea inang RP Borsiahan na maringanan di Perum Legok Permai Blok C1 04 Legok di Pangilo tu sudah ruas ni Huriata talumowi na adong di na B asaria madohoti partayangani napapituhon tok ripe tu pembangunan do pengadaan aset gereja sinosohon tu sudah ruas ni Huriata asaboy tapasahat tok ripe tu pembangunan do pengadaan aset gereja boy ma ditransfer tu rekening panitia di Bank Mandiri nomor 118001
06 1554 atas Amang Situa Sape Sitorus. Napawaluon, pelean dot iuran bulanan, pelean permingguan, pelean sekolah minggu, hamulateon, pelean bulanan keluarga, do iuran bulanan, boy mata pasahat marhita situa nabe, manang sekretariat gereja, manang ditransfer tu rekening huria. Napasyaon, parhepengon dot ni ruas, naro di permingguan naung salpu, boy mata jaha di file naung di pasat huria, marhite we grup wi tabe. Napasapuluhon selamat ulang tahun. Para halado rapdo ruas ni huriata pasahaton, selamat panjang umur, goklas ni rohama, sude ruas ni huriata nama ulang tahun, hatu tubuh do ulang tahun hok ripe, sia tanggal 20 Mei, satu tanggal 4 Juni 2020, hata ni tu hata si Bopta, ima na tersurat di ulaunya apostel bidudua ayat 21. Jadi di sima madua ganup nama jo goar ni Tuhani. Aka goar nama ulang tahun hatu tubuh, dohot maulang tahun hok ripe, boy ma tajah di file naung pinasat huria marhuite we tabe. So ni mati tinurata di bagasan minggon tuhata mama masuk-masuk. Naing begot tama berita nauli na binatol hasni na posona. Marede mahita uhud papungupalian sada A do sada B. Marede mahita siyan buku Ede 826. Gohi au Tuhan. Tuhan beri
Gohi mahamele Tuhan di baga satodim jala parbadiai. Parsahalai jala parbisuhi hamina posom dinalaho patariason baritam barita naulion. Ganuk hamina neng majalo doho tu mangihon. Leho tu hami todi habisuhon. Asa mangatusi hami dinalaho makkanguluho katam na badion. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Di hamu amanami inanami remaja na poso bulung do dakdanak sikola minggu na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus hatani debata di permingguata sadarion ima minggu Trinitatis tersurat mai di buku sada Musa bidusada ayat sada 1-2 diuduti mamuse ayat 26 satu ayat 20 lalu buku Musa na parjolo bidusada ayat sada 1-2 diuduti mamuse tu ayat 26 1-20 lalu songonon mahatana hujahahon ma dihita. Dimula ni mulana ditopa debata langit doho tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi. Dungi mangariap-riap matod dini debata di atas ni aka aek. Dungi makuling musema debata. Tole mata topa majolma. Tumiru rupata, tudos tu pangalahota, asa dirajai deke akan na di laut, dohot pidong akan na martonga-tonga langit, dohot akan dorbia, ro disadok tanoon, nang sude gulo-gulo, akan na majirir di atas tanoon. Jadi ditopa debata majolmai tumiru rupana ditiruoton debata lao manopay bana, bawa dohot boru-boru nasida ditopak. Dungi di pasu-pasu debata manasida, ninna debata matu nasida. Marpinopari mahamu asa sopar hamu. Jala gohi hamu sabdok tanoon. Jala patuduk hamu. Jala rajai hamu deke akan na di laut. Dohot pidong akan na martonga-tonga langit. Roh di sude binatang akan na majirir di atas tanoon. Disido sahatna. Selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Moliate ma di parsaurata di tikion di Minggu Trinitatis. Nunga sahat hita tu Minggu Trinitatis. Minggu hasitolu sadaon. Di masa-masa Minggu hasitolu sadaonon naeng pabotohonon ni debata matu hita huaso dohot hasok kalanna. Hasitolu sadaon songon naung tahaporsiai naung disurat to di konfesi nagabe buku ajaran iman dihita tahaporsiai jala tahatidak kodo hasitolu sadaon ni debata ima debata ama napinapatar na marhite debata nama nopa debata anak napinapatar na marhite si palua dohot debata to di porbadia napinapatar na marhite to di nagabe si pangarorot dihita di portibion. Jala di padipos may muse di siganuk minggu akamang doho tinang. Say tahatidak ko do imaha tahaporsiaw ni. Alas ada pengakuan iman doi. Dang holang naik gabe sada kebiasaan ni ubahen na masuki tu liturgi urutan parminggota. Tetapi baiklah ketika kita mengucapkan itu juga kita mengimaninya. Bahwa kita benar-benar percaya tentang Allah Bapa, Allah Anak, dan juga Allah Roh Kudus yang berada di dalam satu pribadi. Bohado bahenot tadi nalaho mangatusi, molota pangasaho do tutupi kirata, laho mamilangi hadirion ni sitolu sadaw ni debata, olo do gabe lilu pangatusiota. Dalata di nalaho mangatusi, ima hasitolu sadaw ni debata haporsiaw nido. Jumolo mata haporsiai asa taatusi. Jumolo di haporsiai asa diatusi. Ido ubahen lo japehita patorakon tu akadongat tanah sasaha porsiaw tu hita taringo tu hasitolu sadaw ni dang dapok pikiran ni nasidai. Ala pikiran na do di pangasahon hita haporsiaw do natabay dinalaho patorakon doho mangatusi. Ala nong tahatidak ko doi jala tahaporsiai dang guberohat tamadok hasitolu sadaon ni debata tahaporsiai doi takas. Jala dihamu akamang doho tinang marhite turpukon neng pabo
tohonon ni debata mahasok kalon na sungod debata panoppa. Dung hujahan naking di ayat sada dimula ni mulana. Olo dora adong siak kita na warningot. Ayaton selalu hasdo ditiki masa-masa Natal. Khususna Natal sekolah minggu. Mulai sian hadanahon ni hitaha KBP. Nung ngapitor gabe sada hapala no dibaen. Sekalipun dia masih umur 3 tahun, molo nung ngaboy do makatai, say belga dorohani na toras ikulah nanti liturgi pada mulanya. Molo say do maliturgi di mula-mulana. Sian hadanahon na nung nga di lean pangatusyonon asa gabe. Dihapal manang diingot. Dimula ni mulana ditop pada batama langit doh tanoon. Marsya dugogo do ditikidak danak dinalaho makatahonon. Saha tunatamma pe ibana sekolah minggu, saya selalu do teringat ibana taringot tunatson kejadian 1 ayat 1. Dung lemagodang ibana kamang do tinang lemagodang adong madi ibana parbinotoan tubuh masuk kusukun. Ala nunga masuk ibana tu dunia pendidikan. Roma ibana suku-sukun apa, bagaimana, mengapa. Tubuh ma pemikiran-pemikiran kritis. Sian huria dibae mamuse tahapan kelas katekisasi sidi. Pengajaran tentang pokok-pokok iman Kristen. Disom mamuse dipadasi. Dia do ojahan ni haporsiang taringo tu hasitolusa daun ni debata. Diha tidak kon nasida main haporsiang nai marhite katekisasi sidi. Disima toras ma parbinotoan nasida taringo tu hadirion ni debata ama anak dohot di porbadi. Jadi ganup hita nong romar minggu di sonnoeng dang adong be hita nasoboy majalo hadirion hasitolusa daun ni kana kamang dohotinang nung gabe si sada pangatusio kita marhite haporsiaon nata hati dakon adorang so tikting naking au porsea di debata ama au porsea di debata anak dohot au porsea di todi perbadia. Dimulanai HP hataido nagabe tumopo saluhutna. Hasiangan portibi na taingan yon dimulanai marhite hataido di topa debata. Jadilah maka semua jadi. Firmanlah yang menjadikan ini semua. Langit dan bumi dan segala isinya. Pada mulanya bumi ini belum berbentuk, masih kosong, gelap gulita, dan roh Allah melayang-layang. Nah disinilah patuduhonon ni debata hasok kalon na marhite todina, mangariap-reap matodi ni debata disaluhutna humaliang portibion patuduhon, kuaso ni debata na manggohi portibion, mangariap-reap todina di sekitar di portibion patuduhon kuaso ni ibana disaluhutna portibion. Jadi mula tungadok pepangatusion sian aka pamikirion ni hajolmaon baik melalui teori penciptaan, baik melalui teori evolusi taringo tu hadirion ni jolma, semuanya itu akan kembali ke nihilisme kosong di banatong. Semuanya pasti akan terpatahkan dengan pertanyaan di kesimpulannya nanti. Ternyata semua harus kembali ke Alkitab. Itu kembali detu Alkitab. Karena tidak bisa benar-benar dipahami bagaimana bumi ini dan dunia ini bisa terbentuk. Sekalipun dipaksakan dengan pemahaman ilmu, baik siapapun ilmuwan yang bisa menjabarkan itu, di endingnya nanti masih timbul pertanyaan. Dan boy ibana dinalahu patorakoni harus kembali ke Alkitab. Alanong kembali dunuang tu Alkitab hita pengata haporsiai. Marhite barita naulion iya langit. Dohot pangisi di portibion debatado namanupay. Dung ditopa saluhut na yakamang dohotinang ditopa mahita jolma. Ditopa hita jolma tumiru turupana. Tumiru turupa ni debata imana gabe para singatas ya topaan na asing. Sumurung hita ditopa debata. Ala tumiru rupata di topa debata turupa ni debata. Tabereng hasurungon ni jolma na tinopa ni debata. Dung ditopa debata jolma itu miru rupana dungi dilehom matona. Marhite pasu-pasuna didokma. Marpinopar mahamu asaso parhamu jalagohi hamu sadok tanoon. Jala patuduk hamu jala rajai hamu akadek kedot pido.
Dek ke imana ditoru ni aek pidongi mana martonga-tonga ni langit. Lapatan nasian hajak kajang saha tutoru ni aek dia leho debatado tona tuhita jolma dinalaho pature-turehoni saluhutna. Dinalaho mangarawati saluhutna. Tona si songoni do na pinasahat ni debata. Bukan untuk serakah. Ay olat ni gogo ni tanoon lehonon na do na hobar tuhita. Ay nung ngatakas di hataho debatai dung dabu jolmay tubaga sa dosay manotong do disarihon. Diliho debata do tuhita mandat asa mangalola merawat ay siyan na tinopano do hita musay gabi dapotan ngolu manang gabi dapotan si panganon denggan ma tarawat. Marpinopar mahamu asa sopar hamu nanidok na dison hita halak batak tutu tapar hatutu do hamoraot tadi dalihan na tului. Tarida do sangapta molo gabe hita. Tetapi di sini yang mau dinyatakan Allah ialah ketika kita mendapatkan berkat memiliki keturunan berdasarkan iman Kristen kita, Tuhan menginginkan kita semakin bertambah banyak jiwa yang semakin mengenal Allah. Lembertaba mabilangan ni aka halak namanada debata. Tabba muse sangapta gabe bapak nisianu hita dot omak nisianu muse dung marpahopu hita tabba sangata gabe opung nisianu hita dungi marnini marnono hita lem tabba muse sangata latu gijang. Alay di gijang ni isa luhutna na pinangido ni debata molo di pasu-pasu debata hagabeon tu sada rumah tangga lembar tabba mabilangan ni aka na porsea tu debata. Unang holak torop di bilangan tarida di urutan keluarga alay pogos partodio di hatoropon ni pinopari. Yang diinginkan Allah ialah yang torop pinopar ni sada keluarga songoni manang torop ni akahalak na makasiholi hatani debata di bagasan jabui. Lemar sangat maguar ni debata marhite rumah tanggay. Pos doroha dihamu akamang dohotinang. Denggada di taajar hotu akayanak kota taringo tu biar mida Jehovah. Taringo tu takut akan Allah. Taringo tu cinta kepada Tuhan. Tarida doisian parsitutota godang dohita akan natoras nasay mangaleho roha doho tiki manaruhon akayanakon na sikola minggu si ganug sugot. Godang doy natoras ina, godang do muse natoras ama. Bahkan puji Tuhan ala ni burjo ni akan natoras sikola minggon makatay do nasida di pasaha do hira sumbangan na tu pilihan pembangunan. Didok nasida may natoras pataru dana sikola minggu. Allah dipakilalahon nasida rupani disongod dia cara ni huria dinalaho mabohali partodio ni anak konna naso dapot na siya parsikolaan naso dapot na siya jabu alay dapot ni dana kii siyan gereja manang huria mulo tabereng do akamang do hotinang dakdanak naro sikola minggu di umur 4 tahun. Boy do ibana manghihuton panorangyon na nilehon ni guruna hape molo tabereng nian songod dia macara tangkap ni idope. Siapa yang bekerja di dalam diri anak-anak ketika dia bisa duduk tenang mengikuti ibadah sekolah minggu? Tentunya adalah roh Tuhan. Mulai sian hadana honna tahabur juhoma mabuat dak dana kitu parmingguon. Ai sian hadana honna mangula matod dini debata di ibana. Sahat tuna magodang ibana muse lem matoras mahatani debata marhite parbinoto anna. Salu do iba marnida akka ama. Gudang alay hurangna molo akaina pataruhod hudul do bugasan molo ama di luar doton. Muse. Alay puji Tuhan gabe laku do bajar disi. Ala adong bajar disi. Sikok do memang akan natoras ina bisa mamadongani akayana kon na martopap akan natoras ama hudul-hudul madisi gabe tabba malaku ni bajar. O Pak Dus do huway kami akua bahurang mamisal nasa dus nai ala say hudul di siaka ama pataru dana sikola minggu. Mulai tema diuka ni rohamuna dinalaho makepek koni. Ala ni dihamu akamang do tinang dung tabereng hape hinauli ni portibion. Olo de tertarik kita tu sama johita wisata. Untuk kesenangan hedon saja. Masongon nas untuk badi bagasan na sabulon ala libur panjang Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu Peter Merdalani. Duk tabereng hinauli ni portibion takas manian adong makuling siya rohata
tutu madebata. Notibos yan nasa saluhut na. Marhite jadi-jadian na boy dito pahinauli ni Portibion. Dang halonga nga nakaamang dohotinang haulion ni Portibion. Dileho debata itu hita, nagabe pakyota doho kelola ata. Pamujiyom mana parjolo tubu siya rohat kanian, molo tabereng hinauli ni Portibion. Muliate matuhan, dito paho hinauli ni Portibion, di paradiho tuhami akahalak na porsea. Dungiduk tabereng hinauli ni Portibion, marbarita mahitang muse tu aka pinoparta, tu aka keluargata. Selalulah mengucap syukur, karena Tuhan selalu menyediakan apa yang terbaik buat kita. Napas kehidupan yang gratis diberikan Tuhan kepada kita. Udara, oksigeni. Molo marsait kita kamang do tinang sadia argai. Alai di lehon debatado tu hita udara yang gratis. Di lehon debatado tu hita lingkungan yang benar-benar nyaman. Di saluhut na akahamoraon, udara, lingkungan na benar-benar nyaman dan juga baik ini. Marilah dengan sungguh-sungguh menunjukkan apa yang harus kuperbuat Tuhan. Membalas semua yang baik ini yang Tuhan berikan kepadaku. Dan ini harus kuberitakan juga kepada anak-anakku. Luar biasa, Tuhan berkarya atas dunia ini, atas keluarga, atas rumah tangga, dan dimanapun saya berada. Gabe adong muse estafet berita naulii tu aka pinoparna. Tatatap mamuse dirita. Hitaonak ka amang dohotinang dito padebata tumiru rupana. Tumiru rupana ala rupa ni debata dunuaing adong dihita. Jadi unang marlaok tabaen imah hadiriota naung sumurung dito padebata ala ni parangeta. Manotong mapangulahonota marhite rupa ni debata na adong dihita majamot tolak kata mangulahon akaulautan na hobar tulomo ni roha ni debata. Ay rupa ni debatado na adong dihita. Molotarsor, rotu pikirata, mangulahon aka ulaw na jati, taingot ma, rupa ni debatado na adong dihita. Molotuk pedibagasan mohop ni roha hita, dinalaho makosomi dongata, ingot ma, rupa ni debatado na adong disi. Hosomi ma, ima pangalaho na sodapot roha do pikiratay, dang hosomi ota hadirion na saluhut na, ay rupa ni debatado na adong disi. Rupa ni debatado saluhut na naadong dihitaon. Ta perbadiay may marhite parange dohot akaulota na hobar tulomo ni rohani debata. Amen martangyang mahita. Di parmingguan hasitulosa daon ditikyo na letuhan. Nung ngahupar saulihok kami baritam-barita na ulyon. Napatuduhon huaso dohot hasok kalamu. Hodo tutuali Tuhan na majadihon saluhut na. Jala na tumopahami jolma manusia. Denggan jala uli ali Tuhan di paradeho saluhut na. Nanaing ulaon dohot pakyon nami. Atong ajari mahami dinalaho mga rajai. Asa dilehot tanoon parbuena. Nagabe dalan ningolu dihami. Ali Tuhan, takas do huha porsiyay hami. Hapapatarmu jala toktong maringanan matodim tuganup to dinami asa mga tusi hami dinalaho makanguluho katam na badiyay. Sonarya li Tuhan nung asahat hami tu persitongaan ni taud di taud 2020 molo hurimang-rimangi hami do tutu dihagalion nami songon hajol maon olo do manibil hami siadalanmu natigori. Huoloy hami na pinangido ni daging dohot pikiran namin na maralo tulomo ni roham. Alay molohu bilang-bilangi hami do musiali Tuhan. Mardapo-dapo do asin ni roham na pinasahat mo tu hami be. Alani husol-soli hami mapangalaw siyon nami Ajari hami. Asa manotok kami mangulahon na ding ganto na humaliak kami. Diganup akadalan ningolo nang pinasahat mi tu hami. Pasu-pasu mayali Tuhan. Asa adong dalan nami gabi pasu-pasu musetu na humaliyang. Tarlumobi, disaluhut na akarencana program ni Huriamon. Toktong matodimi na mga ramo ti saluhut na ruas ni Huriam. Molotuk sipata pele Tuhan di bagasan hagaleon. Todimima na mapargogoyhon. Pasu-pasu jala persahalay maganup akan naposom perhaladom. Na pinabakit mo dinalaho makubasi di Huriaon.
asa marhite pakobasyon nami. Gabe si buwan sira dohot palito hamele Tuhan diganup aka barita nauli nahu patubegi hok kami. Biru-birum do hami saluhutna. Alan iparmahani hamele Tuhan. Asa manotong toras ha porsyon nami marhite huriaon. Molotung adok pe akan nahurang lobi diganup aka parsaurani. Todimi mana manuturi ganup aka parbinotoan nami. Asa toktong ale Tuhan. Marsisalpuad di akan nahurang denggani. Jala, marsiulolo ya kami dinala ho sa tahi sauluan patupahon aka ulaon na denggani. Pos dorohan nami, ganup aka ruas ni huriam. Panadayon siya todim manamian dinasida dinalaho manadahami aka parhaladomon. Asa toktong ale Tuhan saha barita nauli nahu pasat hami tutod dinin nasida. Marura jala marparbuwe, gabi marpanidangyon nasida di panggulmiton ni nguluna. Ramoti masaluhut na ruas ni huriam. Dakdanak poso-poso tod dimi mana mangingani tod dini nasida. Ibur magodangi gabi si buwan silas ni roha di jolo ni akan natoras natorop terlumobi ma di adopanmu. Nang saluhut na akan natoras na adong di huriamon. Toktong mali Tuhan parbisuhi. Asa gabi si partangiang nasida. Dohot silehon poda na uli tu aka yanakon na. Pos doroha nami. Hatamido na gabi ojahan di saluhut na aka parbinotoani. Molotong adong ruas ni huriam. Na sumadohoti parmingguo dope di manogot dohot arianon. Sungguli ali tuhato dini nasida. Asa dihasiholi parmingguon tubotarian non. Asa unang adong nang gosada siyan ruas ni huriam. Naso taruli di baritam-barita na ulion. Di bagasan Kristus Yesus martangiak kami. Amen. Tapasaha mapeliatan na paduahon, huhu tapuji tuhata siyan bukwe de nomor 110. Basa
bata aman namin na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na solibasan na moliutus. Kupasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan na mituho. Saya jalom may gabewap na hucus di jolom. Pasu-pasung may jalaramoti. Asahu parhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutad hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya Roma harajon. Saya saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongon namar dosa tu hami. Unang hami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Disodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaurhon madamena tuto ditabe. Rima hita jongjong. Moleate mata pasahat tutuhatta pardenggan basai ala asi dohot holong ni rohana na mga ramoti parsaurata di minggu trinitatis sadarion marsanga matuhata marhite paredeota jala dileho debata matuhita habisuhon dinalaho majako doho makanguluho katanai ganup hita mulak madi bagasan las ni roha. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Shalom, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Terima kasih Amang Ina. Happy birthday Nang Bibel.
Bila kalam kabut tak menentu hidupmu, ingat masih ada seorang penolong bagimu. Yesus tak pernah jauh darimu. Bila cobaan menggodai hatimu, bila sengsara menimpa keadaanmu, ingat Yesus takkan pernah jauh darimu. Dia selalu pedulikan kamu. Seru memanggil namanya, berdoa akan segera menghampiri dirimu. Percaya Yesus tak jauh darimu, Dia hanya sejauh doa. Kau rasa gelisah di hatimu, bila sengsaramu tak menentu hidupmu, ingat masih ada seorang penolong bagimu. Yesus tak pernah jauh